No toż mamy podwielco jeszcze ta szykownisto i sumno wiesna, ale za chne 2 tydnia wyprasnie ci nam gorkie nożno lato. Wszędy zielono flideruszka i niekaj ustał kwiś, cześnie, punki, byrny, jakie tam jeszcze obsty, już tyż do odkatka kwiotki ściepli na strumach, we liściach, ino słychać ostomajte zorty ptoków, kiedy uweją się przy gniazdach wele swoich młodych, ino tak jak to zawdy po zimie, coroski więcej kole tych naszych chałupów, betonioków, familoków, roztomajtych gowiedzi i to nie zawdy do ostatka łozmyśniej, celowo cichtowanych kotów albo psioków. No i wszystko genau obsrane, bo przecież nasze polskie, a i śląskie miłośniki psioków blank nie mają radę sprzątać, poskludać po tych swoich liplingach. A kiedy tak genau kukno jeszcze byle kaj do tego internetu, to też coroski więcej nawiedzonych bob, sztyc, labiedzi, wajo i że wiela to jest psioków, nieszczęsnych kotów do wzięcia. Wiela to się roztomajty, nie ino miejski gadziniec rogachnął ogromnucta krzywdy, mocka krzywdy dzieje. Te same baby, które bez sołka zima futrowali cudze koty, psioki wele swoich chałupów, te roski zazierają ze uciechą, kiedy uwidzą, wiela to się upląsło młodych. Wiecie, mieszkam we takim 4-sztokowych gmiszczokach, wohnblokach, które jakieś 3 lata temu nazad łogacieli, łobabuleli sztyropianym, wrajzieli nowe łąkla i pociągli centralhalcungi. I co najważniejsze, wrajzieli wszędy szykowniste okna do piwniców, co by szło je na bezimna genau zabrzyć, co by nie marzły ruły we tych chałupach. I zaroski też nodli się łoszkliwe babska, które sztyc otwierali bezima te okna, bo dzikiej gadzinie trzeba hilfnąć, trzeba ci ją wspomóc. Przychwilowała jak ci jedna taka ima, to rocięgiem folowała futer, mleko, wiecie, kurskie, leberka, okrojki wusztu, weleło zebrzitego okna od piwnicy, ale blank naprociw swojej sieni. Kier się ją spytał, czemu nie rychtuje tego kociego jodła kole swoich dźwierzy do sieni, odrzekła mi ze cołką powogu. A czemu miałabych szuć kole mojej sieni? Przecież ta gadzina capi i cołko sieńby do imentu zaśmierdła. No i ten diosecki internet. Nie ma takiego dnioszka, kiedy nie wlósł na anonza i że jakiś nieszczęsny psiok szuka głupiego, który by go wziął dosia. Furt szkryflałem roztomajte mamzele i że kajsik na Zidlungu, kajsik we Tierheimie są nieszczęsne psioki, które nie poradzą się doczkać takiego enty, który żyć nie poradzi bez tej gadziny. Jej takim szlajer oilom flaumom odpisać, że mocka dziecek łazi do szuli bez drugiego śniadania, to zarobski obciepie ciechopie flapsym, obych to był jakim mordyżym niewinowatych psioków. Wiecie, kiedy wtosik przaje wszelijakich gowiedzi zwierzokom, to no i reczyło z towo weteryniorzem, fachmuńskim tyracym i można i jakimś ci tam modernym wolontariuszem we Tierheimie, albo weksluje swoja chałupa we Nowotno-Arka Noego. Ale jeden istny Japoniec ze Tokio, Kenji Ito, poszł jeszcze dalszy w tym pokazywaniu swojej miłości ku zwierzokom. On ci już kajsik od 8 lat łajzi, pyndaluje dur i jednym cięgiem po sztwiórnu, na czworakach. Choby się jakoś ich mało pizza, no genau jak afa. Erwnął ci on miano ze anglicka Monkeyman, co więcej jest już rekordzistą Guinnessa we Dauerlaufie po piesku, we takim lotaniu po bajuka. Poradził ci on we taki szymel gzut 100 metrów we niecałe 19 sekundów. Jak są godo, kosztowało ci go to mocka mordyrki i ciężoby dołse proco. Co by jak najlepiej kopierować, nachmarować naszych najbliższych kuzynów z Afryki i nie ino z Afryki, przetrowił mocka czasu we zoo na oglądaniu filmików o małpicach w internecie. Jednakowoż taki sznit życia mogę być festelnie geferli. Kiedy tym Kenshi Ito trajnierował we górach, prawie nie za czas by go ci był jeden jiger, którego wziął za kiernoza, za dziko świnia. I wiecie, rod bych ujrzeć kajsik wele mojego familoka. Jedna albo 2 takie kocie, psie, mamulki, które by tylali po trowniolach, po sztwiórnuk, ze malkorbem na fresie i honderajną na karku. Oj, więc pnioków.